Ты дайте я Сергей. Давай, Гавака, стула! Стула! Це десь Сергію. Не тула. Давай! Ми се вагіться! Ei ole midagi! Davai! Ma ütlesin ära pea ja see hüppa ju. Pea kaada! Mis saad märja või? Ei, ära ilmita! Ma ütlesin ju sulle kohe, et ära pea ees hüppa. Verd on peast. Ma tean.